Enggal pesan, enggal sugih rian nubuh ini. Cewek-ceweknya aéng mal ngadep ibu. Oh, anu, ada pesan ini, nyinyin tuh, jadi gitu tuh. Dadi nyinyin. Ratu punika orang-orang sané madué jinah, orang berduit, idung belang punika Ratu. Benar. Belang idungnya benar poléng. Deh, catat mana deh, catat deh. Catat deh. Ngadep ibu. Ya, ini, ini. Ini ada béng dengél. Jebak mau dengél, san. Nyén adané? Nyén adané? Ratu titiang. Mawasta Ni Luh Sentul titiang, Ratu. Ni Luh Sentul. Cocok situ. Cocok. Misi mentul-mentul. Cak, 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 cak. Bercatat dulu mentul. Ngudiang guminané? Di mayapada ngudiang gaé? Ratu, Ratu. Titiang nglarang sané mawasta Nesti Neranjana titiang. Titiang demen ngeliak. Titiang Ratu. Demen Nesti Neranjana. Ada ngeliak, ada nak mati ganti. Ada nak mati ganti. Yan ada ganti anak ngemasin mati, apa pun jelema ané tanpa dosa. Gedé pesan né. Lakar dandan benya ané ada dini di Mercapada. Gaé benya lakar kelebok dini di madan Kawah Candra Bermuka. Di Kawah Candra Bermuka, gelebok dadi entik kawah benya. Kéto jani yan anak demen ugig, demen nglantas iraga. Ngamatiang ja manusa ané tan padosa. Jani betahanan. Tahanang benya lakar kelebok dini madan lantasan di Kawah Candra Bermuka. Kéto masih iya. Ninénang Ni Luh Songkét masih, Ni Luh Songkét. Maan lantas iya jani. Denda dini nyuun-nyuun barang antik. Nak nyuun kampil di Peken Badung, iya barang antik, bin misi melalung, bola. Pang tawang, penderitaan hidupé. Ditu lantas madan iya. Iya. Nah, apa, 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 apa jani yo? Entungang, entungang ya. Ané ke kawah, ané betegul, betegul. Ané entung di kawah, di kawah. Saksana wijil. Sang Hyang Kala Tok Tok Cir. Manusa Bharataka ana kaneng Mercapada. Mangkin wong ngulati ana wong paling Mercapada. Mapan kita bersama. Panglaraken catur brata panyepian. Pangelaran panyepian, nglaksana ya panyepian. Ingetake, inget nang pesan. Ritatkala ngalan mane madan catur brata panyepian. Rencang-rencang wong bersama. Baik, baik. Kekuri lampah ngong. Kekuri lampah ngong. Nurisin wong kanggo aneng mati pada. Mawijah-wijah. Pada masuka-suka, maliang-liang. Pang bejo. Lakar ngrasayang nyepian dadi raga patut. Patut raga dadi maseneng-seneng. Mawijah-wijah, maseneng-seneng, mademen-demen. Bin manis sukan. Sing dadi. Sing dadi maapi-api. Sing dadi makarya magaé sing dadi. Sing dadi.